He tautōhito o te whutupōro i Te Tai Rāwhiti, he kaitautoko i te kapa o Ngāti Porou East Coast. E tangihia ana te matenga o John Manuel, i mōhiotia whānuitia nei ko Big John. Ehara i te mea i te rongonui noiho ia mō te eke i tana hōiho mā i mua i ngā tākaro a Ngāti Porou East Coast, engari mō tōna kaha hoki ki te hāpai i te reo Māori me ōna tikanga. Anei rā a Irena Smith me tā tātou titiro whakamuri, arā, ki ngā kōrero whakahirahira i puta i a Hone Nui ki te karere i roto i ngā tau. He kanohi kitea o Ngāti Porou kua ngaro. I roto i ngā toto, i roto i ngā genes, āe. Oh, ka nui, ka nui te aroha ki a John. Koe nō rā me kī pēnei au, e mokemoke ana a Rangitukia i tēnei rā. Otirā, te riu o Waiupu. Ā, kua, kua hinga nei tēnei o mātou pakeke. He tangata hōiho a John Manuel me te rongonui o tēnei āna hōiho a Tore ki ngā kēmu katoa o Ngāti Porou East Coast. A me runga mā hoia, mā te kara mā hoia. Me te ka tika peitinga tā tā pōta, pōta, me peitinga tā tōkene runga tā hoia. Tae te waeroa, peitinga te pae ki, ki kahurangi, ka peitinga te nga maka o te hoia. Ka haere māu ki roto, a ka rawa, ka rawa te mātiketike. Ko tana hōiho ko Tore, ka peitahia mai, spray painting e i te, ngā wā, ngā waewae kia blue nei te kara me te, me te waeroa te hoi o tana hōiho. Ā, engari, awa me kī pea, ko hoki mai a, i hoki mai a, i hoki mai a Tore te tiki tana ouna i te, i te ata nei. 78 tana pakeke ka mate nei. I tua atu i tōna aroha mō te whutupōro, he kaihāpai i te reo Māori, mātauranga Māori me ngā tikanga hoki. Ā, kāre e whakaaetia te wahine ki konei, te wā e hī ika ana. Ā, nō te mea kāre he kākahu o ngā, o ngā tāngata hī ika. Who's gonna win? Well hopefully the coast, but you got to have the wind. It's a fit to my do. Koina tana reo tūturu, tana reo tuatahi. Ētahi tāima he tino tere ai ia ki te kōrero, ka, ka, ka pōhēhē noa te tangata kei te kōrero Hainamana ki ia i ētahi tāima. He tangata kāore i wareware ki tōna taha Pāniora, he kaiwhakahono i ngā uri a Jose Manuel. Ko ia te karanga ngā hui, ko ia anō hoki te kaipupuri o te haki, te haki Pāniora. Kia mate tētahi o te whānau, whānau Pāniora, ā, ka whakatakoto he whārikitia e ia te haki ki runga i ngā, ngā tūpāpaku. Ka haria te taonga o te mate ki tōna marae o Hinepare, tangihia ai. Hei te Taite tū ai ngā karakia whakamutunga mōna. Irana Smith, Te Karere.